Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam thumma istawa 'alal 'arsy. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم الذي لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون صدق الله العظيم. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Fa ya ma'asyiral muslimin rahimakumullah, al-mukarram yang kita hormati dan yang kita muliakan, beliau guru kita Al-Ustaz yang alhamdulillah pada malam kini beliau kembali hadir bersama kita dalam rangka melanjutkan kajian mingguan kita. Mudah-mudahan beliau selalu diberikan kesehatan oleh Allah, begitupun dengan kita yang hadir, sehingga bisa kita selalu menimba dan menuntut ilmu kepada beliau hendaknya. Amin ya rabbal alamin. Yang kita hormati dan kita muliakan beliau guru kita Al-Ustaz Jendra Wendy dan seluruh guru-guru kita yang hadir pada malam kini, secara umum kepada bapak-bapak dan ibu-ibu sidang jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan secara khususnya kepada bapak dan ibu tuan rumah. Mudah-mudahan setiap kajian yang kita adakan di rumahku mengalir puluh pahala untuk almarhum dan almarhumah daripada ahli bait hendaknya. Amin ya rabbal alamin. Pertama dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji hanya milik Allah Subhanahu wa taala yang dengan hidayah dan taufik Allah dipilihkan kepada kita sehingga bisa hadir bersama-sama pada malam kini untuk menunaikan kefarduan kita sebagai seorang mukmin, sebagai kewajiban fardu ain bagi kita, yaitunya menuntut ilmu agama yang berhubungan tentang sesuatu yang menjadi bekal pokok bagi awak dalam menyempurnakan akidah, ibadah dan muamalah kita sebagai kesempurnaan rukun daripada agama kita. Mudah-mudahan setiap kajian yang kita ikuti bapak-bapak dan ibu, Allah jadikan kita orang-orang yang ikhlas dalam beraja. Allah beri rezeki pula kita dalam mengamalkan ilmu yang disampaikan dari guru-guru awak hendaknya, sehingga jadi ilmu yang bermanfaat, ilmu yang bisa kita amalkan, sesuatu yang wajib menjadi kecemasan bagi awak bersama ketika Allah berikan rezeki yang besar kepada awak tapi tidak diberi rezeki kita untuk mensyukurinya. Dalam artian tambah rezeki ilmu oleh Allah bagi awak tapi tidak ditambah takwa kepada Allah, melindungi dari itu apa-apa ini. Karena kecil Nabi
man izdada ilman wa lam yazdad huda minallah. Seorang yang bertambah ilmunya dari ndak tahunya dulu baraja dengan wirid sudah itulah menjadi tahu. Tapi dengan bertambah pengetahuan mereka itu ndak bertambah takut dan takwa mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidaklah ilmu yang mereka pelajari itu akan mendekatkan kepada Allah, bahkan itu tambah menjauhkan daripada Allah. Itulah yang disebut al-ilmu la yantafa'u bih. Dijauh dari itu taknya pak-pak dan ibu, sehingga dia jandek Nabi dalam suatu doa. Karena cok guru mau ulang taruh Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, berlindung aku kepada Engkau dari suatu pengetahuan atau ilmu yang sudah diberikan Allah yang tidak memberi manfaat kepada kehidupan awak. Itu yang disebut ilmu yang tidak bermanfaat, yang wajib pula menjadi kecemasan bagi awak apa-apa. Kemudian salawat berangkaikan salam teruntuk kepada beliau Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang dengan bacaan salawat dan salam itu menjadi harapan bagi awak, mudah-mudahan di setiap bacaan-bacaan mulia itu keluar dari lidah kita, mudah-mudahan bertepatan dengan waktu yang mustajab, sehingga salawat yang dijawab oleh Rasul, salawat yang disaksikan oleh Rasul, sehingga memberi pertolongan bagi awak di akhirat kelak, dapat syafaat daripada beliau. Apalagi mudah-mudahan harapan awak bisa bersobok dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hari akhirat nanti. Jadi orang istiqamah awak dia teh risalah yang dibawa oleh Rasulullah itu. Karena kecik guru menyampaikan ada 3 pokok atau rukun dalam agama itu yang tak dapat indah secara sempurna, tak boleh memilih salah satunya yang harus kesempurnakan ketiga-tiga. Yang pertama adalah iman dan berhubungan dengan akidah dan keyakinan. Ilmu yang membantu iman awak, ilmu yang mengukuhkan iman sehingga yang menyampaikan awak menjadi orang-orang yang beriman di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ilmu yang mantan kesinan yaitunya ilmu tauhid atau ilmu akidah. Secara ukuran fardu ain wajib kita tahu, wajib kita fahami secara batasan dalil, secara garis gadangnya saja. Termasuk orang lalai juga bapak-bapak dan ibu, orang yang meyakini kalau akidah itu wajib tapi belum berusaha untuk melepaskan kefarduan yang bersifat ainiyah bagi awak, itu masih orang yang lalai itu. Karena kecil ulama dalam kitab tauhid menjalin orang yang sudah lebih umurnya sehari daripada baliknya. Sau baliknya umurnya hari tadi maksud. Ala lebih sehari daripada balik, kira dalam waktu sehari itu nyu berlalai-lalai dalam yang berhubungan dengan akidah. Ndaknya pelajari akidah, ndaknya ketahui akidah, ndaknya fahami akidah. Sehari lewat umurnya dari balik lu, tapi ndak dimanfaatkan untuk agama, untuk tauhid lu, meninggalnya. Maka sepakat ulama tauhid itu mengijen orang yang meninggal itu adalah meninggal dalam keadaan kekafiran. Nah itu makanya kadang jangan terkicuh awak tauhid ke mana, tauhid ke yo para lubana, tapi hukum yang fardu ain dalam ilmunya belum kita lepaskan. Nah, itu termasuk lalai juga tu apa-apa. Ilmu yang mengantarkannya ilmu tauhid. Kemudian yang kedua sebagai rukun dalam agama itu Islam atau yang berhubungan dengan ibadah, tauhid, akidah. Kemudian yang kedua ibadah, yang ketiga baru perangai atau kebersihan hati awak. Nah yang kedua yang menjadi jadwal
mingguan kita pada malam kini berhubungan dengan kajian fikih, karena ilmu yang wajib mempelajarinya ba'a supaya ibadah nawak karajon itu bernilai pahala di sisi Allah sah secara syaratnya. Karena bagi orang yang hanya mendalamkan salah satu daripada tiga itu, kena iman saja, kena ibadah saja, atau tasawuf saja, maka itu akan tadi pertikaian mereka di dalam memahami agama yang mereka yakini. Itu makanya sejalan. Kok boleh memilih wak? Tak boleh wak pilih. Boleh milih. Wak kok boleh memilih tak bah tauhid saja, tak boleh dipilih. Wajib dipilih ketiga-tiga. Sempurna akidah awak, kemudian perbanyak ibadah awak, kemudian berasihan hati sebagai dasar bagi awak dalam menyiapkan perbekalan awak di dunia aku. Man pada malam kini sebelum guru kita menyampaikan kajian, kita cuba je memutalaah yang pak-pak dan ibu mengulang-ulang sedikit yang berhubungan tentang ibadah itu atau sembahyang itu, wak khususkan bana lain berhubungan tentang berjemaah. Tentang berjemaah. Karena solat berjemaah itu fadilahnya gadang 5 fadilah. Cuman secara hukum, hukumnya solat jemaah itu. Hukumnya dalam ciak kampung itu solat jemaah itu hukumnya fardu kifayah. Makanya kalau dalam kampung itu kena ada orang berjemaah dalam sehari itu, aniang sejak pagi sampai malam. Ndak teranga abang, ndak teranga bunimi, atau ndak anu mau tu aniang sesedolah ndak abang sana. Kok masuk waktu tu masuk sana. Kok mayang seorang di rumah. Maku bautang berdosa negari. Karena ndak berjalan jemaah di sini. Bila turunnya perintah berjemaah langsung bersamaan dengan turunnya perintah sembahyang. Bila ketika Nabi pulang daripada Isra dan Mi'raj, yang langsung sembahyang pun langsung dijemput oleh Rasulullah sebagai ibadah yang diwajibkan kawat 27 Rajab ketika Nabi Isra dan Mi'raj. Jadi jatuhnya ibadah solat itu lah mulai masuk tahun yang kedua daripada Hijriah. Jadi nak bahas kini adalah berjemaah yang dalam kitabnya dijalani kitab Safinatun Najah, yang berhubungan dengan syurutu, syarat-syarat kuduah, syarat-syarat maiku bagi awak dan berimam kepada seseorang, atau syarat-syarat maiku. Bukan rukun jemaah, tapi syarat. Syarat Ustaz, tawaqqafu syai'in, terhentinya sah sesuatu ibadah yang ini tidak terletak di dalam ibadah awak. Itu syarat itu. Tapi kok rukun? Tawaqqafu syai'in, terhenti sah sesuatu yang sesuatu itu beradu di dalam ibadah. Itu beda rukun jo syarat. Mana dulu rukun pada syarat? Kalau rukun itulah dalam sembahyang. Takbiratul ihram rukun atau syarat? Rukun. Al-Fatihah rukun. Wudu rukunnya lihat. Dalam sembahyang Abu Dik tahu sebelum sembahyang? Sebelum. Maikuk jatuh bulu. Ada 10. Bahkan ada juga dalam kitab Safinah itu sabaleh malah. Sabaleh syaratnya sebelum buat maikuk kepada seseorang itu. Karena boleh dalam bab fikih itu boleh memilih imam. Atau wak dakik-dakik rumah wak nan cek masjid cek surau. Atau surau sama surau. Nan nyak suraunya jemaahnya ramai. Nan nyak suraunya jemaahnya gak langang. Mak pilih. Mana pilih? Naramai itu orang langang. Kalau kecek Nabi, wa innallaha ahibbul katsir. Tuhan tu mencintai yang banyak pada yang sekecil. Pilih yang
pilih yang banyak. Bahkan diatur itu, memilih yang sakati itu boleh kalau ada 5 ketentuan. Mau kok ada jemaahku rame, ada jemaahku langang, maka dianjurkan pilih nan rame. Karena Allah cinta nan rame kudu sakati. Tapi boleh wak memilih nan sakati kalau ada 5 hal. Yang pertama, awak batu-batu tahu ju imam tu kalau sesuatu yang buat dalam salat tu berlawanan dengan ilmu yang awak pelajari. Misalnya nan rame itu imamnya tak boleh berdoa bersama, mak tak dibaca misalnya. Nan awak pelajari berdoa bersama kan kebiasaan Nabi itu, dibolehkan oleh Rasul. Aduh, kami dapat buku hadiah dari Ustaz Somad Batang, tu banyak hadis-hadis di sini. Rupanya dulu kecek Nabi dulu dalam hadisnya, Sa'ad bin Abdullah, pengambilan hadisnya, pernah ada 2 orang sahabat sedang berjemaah dan sudah sembahyang dan surang mendoa dan surang mamin. Surang mendoa, surang mamin, berarti kan tak doa seorang-seorang ya dek, kan doa jemaah itu. Tiba Nabi, ketika tiba Nabi di samping orang dan sedang berjemaah berdoa tadi, yang doa mamin, barantinya tak lanjut doanya lagi. Bukan tak lanjut karena ada Nabi, kecek Nabi taruhlah. Wa yu'amminu an-nabi, maka ketika langsung sambung doa ni, Nabi pun langsung mengaminkan. Bahkan tidaklah yang terlebih baik berdoa itu sebagian wa ba'dan yad'una ila Allah, sebagian berdoa ke Tuhan, wa ba'dan yu'amminuhu, sebagiannya mamin. Berarti kan boleh atau enggak? Boleh. Nan siku ramai jemaahnya, bimbangnya enggak doa sama-sama deh. Nan siku langang, pinya doa sama-sama. Boleh milih na langang. Ngerti bapak dan ibu? Ini ukurannya ilmu, enggak jisi kuat deh. Iku ramai pun enggak kira, tak malih jadi imam tak hitung deh. Enggak ukuran malih atau enggak malihnya kan? Tidak sesuai dengan, atau ada sesuatu kebidaahan yang nyubuat di dalam berjemaah. Boleh seperti itu. Atau boleh juga limu nampak ni dalam ketentuan memilihnya. Itu salah satu dari wak tahu lima. Atau yang kedua, boleh wak milih yang sakati, imam yang banyak tadi nampak dah wak melakukan kefasikan yang nyatu. Nampak dah waknya melakukan fasik yang nyatu. Saya sudah pulang Mas Haji, kalau selesai sudah ni orang, ni cik boleh lah, coki je. Tahu Pak? Atau sesuatu yang fasik, sedangkan imam nasa katik ku jemaah katik tapi secara hukum zahirnya berarti itu tak tahu kan? Secara hukum zahirnya lah yang menamal senempat boleh memilih yang sedikit jemaahnya. Bukan boleh memilih tak jemaah kan? Boleh memilih jemaah yang sedikit daripada jemaah yang banyak. Atau cara boleh juga memilih yang sakati. Awak tahu yang sakati ku status tanah dan nyupu-nyunyu, tahu wak kehalalannya. Kok orang ramai ku tak tahu. Boleh je benda itu untuk memandang tampek pelaksanaan ibadah. Sampai na ulama-ulama fikih mengaji sampai ke sini. Lah berarti kan lebih faham wak juna sakati aku tampeknya. Itu maka berarti dalam beribadah ke kan dituntut yumang bana suci zahirawa dan suci pula dituntut wak you betul-betul bersungguh untuk mensucikan diri wak. Tak maksud jo tampek wak. Walaupun beko awak sembahyang memakai sesuatu yang haram, tampaknya kan ajak contohnya awak memakai kain sarung awak aman, baju awak aman sadu Allahnya, tapi terompa nak pakai untuk bayar wuduk tak aman misalnya. Atau terompa aman tapi air untuk wuduknya tak aman deh. Berarti tagaduhnya itu keabsahan sembahyang awak sah, tetapi beko tak gantung berhubungan dengan
fadilah sembahyang awak lakukan tadi. Aceh tu lah tampak tadi nampak dia. Jadi itu dalam bab memilih jemaah yang sekati atau memilih jemaah yang banyak. Kini wak bahas maikuk selu. Maikuk. Siapa maikuk dalam sembahyang? Imam. Yang pertama kecek beliau dalam kitab Safinatun Najah itu, seseorang mengikut kepada imam itu syaratnya 10, bahkan ada yang macam sebelah. Yang pertama, bahwa tidak mengetahui dianya seseorang makmum bibatali, dengan batalnya solat imam yang lakukan dengan sebab berhadas atau yang lainnya. Nomor satu itu. Lain tak sobok doa sesuatu non batal iman ke sembahyangnya, atau takarajon sesuatu yang membatalkan baginya. Itu yang pertama. Boleh wak mengikut kepada imam. Tapi kok dalam sembahyang atau mulai ke sembahyang lu adu sesuatu non batal sembahyang tu sebut jawab. Berarti wak tak boleh mengikut kepada orang. Atau sesuatu yang jelek, misalnya langsung sembahyang tu misalnya nampak dia misalnya terbuka aurat imam, terbuka aurat imam, itu wajib wak sampaikan. Atau ndak, si imam pun tidak menjatuhkan niat sebagai hukum. Kok niat bagi awak kan wajib. Ndak nampaknya, artinya dengan zahiriyahnya ajali, ndak nampaknya menjatuhkan niat awak. Seperti itu. Awak hukum berniat bagi awak wajib. Nyu ndak anu capek saja baca takbirnya. Soal kerajaan suaranya Allahu Akbar, bila niat dibaca sekancang itu. Seperti itu. Jadi tidak mengetahui seseorang itu dengan batalnya solat, imam sembahyang, solat imam yang ikuti tadi. Yang pertama. Kemudian yang kedua, bahwa makmum tadi wajib meniatkan kalau ini mengikut kepada imam. Itu wajib hukumnya tu. Dia kalau awak mengikut kepada imam tu, awak wajib menjatuh niat awak membaca makmuman lillahi ta'ala. Kalau nak baca itu batal sembahyang awak, bukan fadilah jemaah awak hilang, tapi batal sembahyang awak. Bagus seperti itu. Karena ketika imam sedang takbiratul ihram itu Allahu Akbar, dan awak apa-apa dan ibu ketika imam takbir tu awak mengawak. Pas imam sedang takbir tadi mengawak. Awak wajib tak boleh berbimbang dengan yang lain ya Pak. Itulah qomat tu kode seperti itu. Kode qomati shalah. Kode qomati sungguh sembahyang ka berdiri lain. Ikulah sudah kami iri aja lain. Kan dulu nak situ kan. Esok je lain. Kenyaklah kau kuranglah kami kan lo. Tak boleh lah Pak ni. Itu hikmah tadi itu. Tak boleh heboh je lah. Karena iqamatlah sudah. Ketika imam takbir Allah, awak tak boleh berbimbang dengan perbuatan yang lain kecuali langsung mengiringi takbir imam setelah imam tadi takbir. Ba'du wa inna taharrumihi, dalam kitab Yana dijalan takbiratul ihram imam itu mustaqillah, itu fadilahnya suranglah, tambahan daripada fadilah jemaah. Itu maknanya adu orang tu dapat fadilah jemaah tapi fadilah takbiratul ihramnya tak dapat. Tapi kalau orang dapat fadilah takbiratul ihram imam, Allah otomatis dapat fadilah jemaah. Ketika jemaah 40, awak mengajar fadilah jemaah 40 tu, kan dalam hadisnya kan dibunyi ni tu. Man shalla lillah, sianan sumbayang karena Allah Ta'ala arba'ina yauman, selama 40
hadri kecek Nabi yudrikul taharum, nyu dapat takbiratul ula imam, takbiratul ula. Inyo dapat takbiratul ula imam. Salamu 40 hari itu baru dapat fadilahnya. Baro'atani, mereka dapat 2 kelepasan. Lepas daripada neraka, lepas daripada sifat-sifat kemunafikan. Maka dihunina sinan berarti beda orang yang dapat fadilah jemaah dengan orang yang mendapat fadilah takbiratul ihram bersama imam. Kau awak tiba dalam berjemaah, imam baru sudah takbir, Allahu Akbar. Kalau laisa giru lalu baca ayat di imam lain Fatihah, laisa giru la wa iriam sekali, berarti dianggap wa dapat takbir imam, walaupun imam tadi alum sempat dibaca ayat lailah sudah takbir. Tapi kalau sudah imam takbir, awak insuk je dulu. Fata tahu kecek belum, kecek ibun guru kita itu, fata tahu luput fadilah takbiratul ihram jawab. Iku lampir sudah Fatihah imam lain baru dia takbir lain tagak je ni sinan. Galiknya cok ku memang tarawih. Nah, Yang itu cok. Nanti namin baru tagak mek lambe kata. Cok situ. Padahal fadilah nanwarok tu fadilah jemaah dan fadilah takbiratul kan 10 kali ada fadilah takbiratul ihram. Karena 27 derajat fadilah jemaah tu itu belum masuk fadilah takbir. Ini suranglah fadilahnya. Bara ruginya awak atau awak yang ada di sini. Imam lah takbir, awak lu jelek. Setelah baca ayat imam baru takbir. Itu fadilah jemaah dapat, tapi fadilah takbir tak dapat. Kalau dalam 40 berjemaahnya 40 hari putuh jemaah 40. Lah baca Fatihah imam baru nya takbir. Padahal imam takbirnya lain tagak di sini lu. Bagai sebenarnya esok nya siang nya apa yang dulu. Rugi. Perlu ndak ilmu kira-kira? Lah bertahun satu yang 40. Itu dia sampai nanya larang tak karajo dia cetuk je ustaz. Alah. Luput ni. Itu maknanya termasuk takah tadi. Dan makmum wajibnya meniatkan untuk jadi imam, jadi makmum, makmuman lillahi ta'ala. Tapi kok imam tak? Imam tidak itu maknanya kok awak dalam keadaan sembahyang surang, tibu orang mai ikut jawab misalnya, mendahamnya, takak sampai awak, atau nyokakok bahu awak, aja mulai ingatlah kalau kau tu tak nak mai ikutnya kawan. Tu caranya kasatkan sengaja awak jadi imamnya. Tak perlu baca niat. Karena meniatkan awak jadi imam tak wajib hukumnya. Jika kok kuat. Atau awak sedang sembahyang, kapai sembahyang, sobo orang dalam keadaan berjemaah. Misalnya imam tu lah sedanglah tasyahud akhirnya, lah baca tahiyatul at-tahiyatul mubarakatuh. Kok bapak ni ibu banyak besoknya. Wak sudah lalu atau langsung duduk sekali atau berniat baru duduk, takbir baru duduk. Sampai aduh orang kami pernah dulu tu sama-sama sembahyang, sama-sama sembahyang di jalan, nampak orang tasyahud nyoba kaki tu langsung seduduk, nak berniat-niat dah, nak takbir langsung seduduk. Tu buku imam salam punya sama sembahyang tu belonya takbir, niat dulu. Sudah tu sebagusnya kalau awak tu tiba berdua jo kawan wak, setelah itu wak bisa lah membuat jemaah yang baru, maka disunatkan sudah imam tadi salam. Kalau wak berdua bisa wak berjemaah, baru dengan jalan seperti itu awak mendirikan jemaah yang baru, dapat fadilahnya 2, dapat takbiratul ula imam, dapat fadilah jemaah. Tapi kau langsung senduduk tadi, padahal ada berdua kok. Awak hanya dapat ciaknya fadilah jemaah, lain dapat je lain. Bahkan lelum sudah salam ke kanan imam, awak baru duduk ke bawah tu, dapat je fadilah jemaah. Tu dah sama, kok sama tu tak?
kawan jak bertamu satu wak jalan senai tapi dapet pahala jemaah dewak seperti itu. Tapi kok wak badu dengan harapan sudah itu kira-kira bisa lah mendirikan jemaah, sudah itu lebih afdolnya tunggu imam salam dulu. Lah sudahnya salam baru dirikan jemaah yang baru. Kalau tidak boleh berbilang jemaah, salah jemaah sih kok. Awak biarlah sih kok, tidak boleh. Mengikut pak kepada orang seperti itu. Itu dalam aturannya pak-pak ini. Itu begitu selalu pak-pak dan ibu. Waktu saran itu yang salah dan tak ada tampaknya. Oleh mandu guru nanti akan meluruskan di belakang. Kita akhiri.